Ya, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Halo Sobat Kawanua. Sekarang ini torang ada di Minahasa Utara. Masih di torang pe acara kesayangan, Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga. Sebagai informasi, di Gebyar Hatari ini ada banyak sekali depe hadiah. Apa samua, Andrew? Yang pertama itu ada uang tunai mulai dari Rp250.000 sampai dengan 7,5 juta. Nyanda cuma itu, ada le hadiah logam mulia 5 gram dengan 10 gram. Juga ada hadiah utama, itu berangkat umroh untuk 20 orang, Kak. Kira-kira sapa yang beruntung hari ini? Torang dua di sini. Ya, lanjut iko pa torang. Oke, torang so sampe di Toko Maju Bersama di Airmadidi, Minahasa Utara. Kira-kira sapa yang ada sementara belanja Hatari? Torang akan tangkap di tempat sidak dan akan torang kasih hadiah langsung Rp100.000. Oke, langsung saja. Mana kang tu yang mo cari Hatari, yang belanja Hatari? Siap-siap karena torang mo kase Rp100.000 langsung. Iya, Ibu ketahuan. Dengan Ibu siapa katu? Eva. Ibu Eva. Ya, Ibu tahu nda kalau belanja Hatari sekarang ini boleh mo dapa hadiah? Belum tahu. Jadi, Ibu, kita kasih tahu kalau umpamanya Ibu sampe di rumah, abis makan Hatari, depe pembungkus jangan buang. Nah, depe pembungkus cuma dua bungkus, Ibu boleh langsung kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Nanti Ibu akan ikut undian. Depe hadiah pemenang itu banyak sekali, Kak. Betul. Mulai dari uang tunai Rp250.000 sampai dengan 7,5 juta. Terus juga ada logam mulia, ya, mulai dari 5 gram sampai 10 gram. Ada hadiah lagi. Iya, ada hadiah utama. Umroh. Umroh untuk 20 orang pemenang. Wow. Sekarang torang ada mo kase pertanyaan pa Ibu. Kalau Ibu dapa jawab, langsung mo dapa hadiah. Coba sebutkan salah satu hadiah di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Aduh, gampang sekali. Logam mulia sebesar 10 gram. Dan jawaban dari Ibu Eva? Betul. Langsung dapat uang tunai Rp100.000. Selamat, Ibu. Terima kasih, Hatari. Ya, Ci, ini mau tanya, penjualan Hatari sekarang bagaimana, Ci? Kalau untuk penjualan Hatari di Toko Maju Bersama sangat-sangat baik, karena banyak yang penjualan kue khas Minahasa Utara itu banyak pelanggan cari yang ini, Hatari Sihong Puff, apa, untuk buat kue, apa, gabin fla. Jadi, untuk penjualan di sini banyak yang Oh, oke. Jadi, torang sekali lagi nyanda pastiu-pastiu mo kase inga pa ngoni samua di mana pun berada. Supaya ngoni jangan pernah lupa beli Hatari sebanyak-banyaknya di pa ngoni pe kota, karena akan ada hadiah di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Lebih besar kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Nanti torang mo hadir lagi di kota-kota lain yang ada di Sulawesi. Waspada ngoni, karena torang akan bajalang mo cari pa ngoni di toko-toko. Dan akan mo bawa hadiah uang tunai Rp100.000. Makanya belanja terus Hatari. Kita Regina. Kita Andrew. Torang samua pamit. Sampai jumpa. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya.